hake baksa buksu ya surnai Bubagra no je Bangladeshi illegal immigrant no tui kok saya nei a borok rok Bubagra ni Facebook tai x.com amorok follow khayana hake amo simia kabangma national newspaper national news web amorok borok follow khaya amoni bagai no saimia Bubagra Bangladeshi illegal immigrant ni bagai kok da sa na saya hake amo simia je Tiprasa Accord ni tui bo kok ti sawo nora amo national news tai kabangma article news website ogon rok amo nuguimano kabangma burung sokoyo amo naine thang ke ketal no this man dong ni no the times of India rogose bini kok rok sapuk jago hake mia ni video bo ang kok saka haipano taisha tini bo ang o video sanani bagi try khainai jeo central we Tiprasa Accord sign khlemani amo kabangma Tiprasa baksa buksu Bubagra no hamya sai tongo je Bubagra no amte khayo Bubagra no phalai amte heke jeo Tiprasa Accord no bumung ruwe kono phana Tiprasa ni develop khaya hne kabangma borok salai tonglayo baksa buksu Bubagra no je sajagya borok hake jeo 19 May 2025 bo Ministry of Home Affairs hake central government ni bisingte je dagi munu jamani Bangladeshi illegal immigrant no pura 12 haktor gonangui no je state hake hase tomani aroni hapang rok je illegal immigrant no rutugui borong no Tikhlai honani tui borong ni je document ok check khaimani yagulo hake amo Tripura bade kubuni haste Assam Delhi Gujarat Haryana Maharashtra hai kabangma haste rogo khlaijaka je ajagani Bangladeshi illegal immigrant no boni document check khlaiye bor Bangladeshi ni manjangmani yagulo borong no deport khlai hojaka kabangma no hake amo Tripura ko toni bagi khayang na nang central se dagi mungruwi tong hangake hake o je Bubagra no je Tiprasa Accord khlaimani yagulo bo Tiprasa Accord ingyangi tongmani Tiprasa ron hamkra ingyang tongmani amo Bubagra no je hamyani sai tongnai rok amo wan chugui naine ke je Tiprasa Accord jusino ubuni hasteo bo khlaibe ke joto barat gonangai Tripura simia hake o je Bangladeshi no rkhlaima hake no ubuni hasteo khlaibe be Tripura ingyadang khamu amo wan chugui naine nango hake o jaga o sobni yak tong sobo o jaga o barda khlai tong lama kari kesaro je central dagi mung rejak phano tumani bagi Himalaya je Bangladeshi illegal immigrant no rutungna ni bagi kwangma district wise detention camps lamai DM ni bisingti ke samung khlaijangna ni je rajya hayaka haste hapangni government ni bisingti samung khlaijangna ni bagi je central government ok dagi jangmani amo tomni bagi Tripura ko khlaijig yang tong kubuni haste khlaijangmani hake o jaga o wansungna thanga kok sanani thanga ke je Tiprasa Accord je khlaimani central government ok Tiprasa te Bubagra song Tripura motharo hake amo boda amte hake no ngi tongkha je ang central lok Tiprasa rone hamgre khlainyani ni je almost khlaimani hake amte khino da omukni kasar badar jak tongkha Tiprasa rone hamgre khlaijak yang tongkha amo kabangma o jaga sungmu te wansuk tai tongo okogrong no tai kabangma borok rok je Bubagra no Bangladeshi illegal immigrant ni bagi kok saya chupkha tongo hai irai hini sanero hake bini je Facebook follow da khaya hini hinjak je news naya da hini hinjak amte borok rong no na sita tui da amte hake sawai tong bini botomo sa Bangladeशी illegal immigrant ने बाकी किसी सा क्लिप नहीं निकला दी अमूल शकांगनी नो जिस्मान ने रिपोर्ट करेंगे अगर कोई इलीगली आया है बांग्लादेशी रोहिंग्या कोई भी हो हम लोग अगर कोई भी हमारे देश में इलीगली आता है इट इज अ जॉब टू रिपोर्ट और इनको पकड़ के बांग्लादेश वापस भेजना है Tayang Ramchandra Gadi MLA Saronjit chongbo Bangladeshi illegal immigrant ni bagai busuk samung khlai tong busuk jaga jaga o thangai Tiprasa rok bai rally khlai tong je bini constituency ni badebo onyo constituency onyo district o thangai bo Tiprasa rok bai gedalei bo rally khlai tong watui ni jorao phano Bangladeshi rong no to honani nei hake kabangma je leader ni bisingo boto samunyo tongo je Bubagra bai tidulino samung khlai tong Bubagra ni je dagi mung bai bo samung khlai tong nei hage je leader ni bisingo norok nuguino tong na bo busuk samung khlai tong hage bagi saiman ho Tiprasa rok thaisa bo kok saya hai irai nei o je baksa bukso kok hamya sai tong nero no tai Bubagra no nungna leader o kisimisa kok bangai thansa korei urui puri ing tongmani Bubagra thansa khlai o skango kok baksa khlai leader no thansa khlai illegal immigrant no tuye kok sanan ne bo kok remani hage yang chung MLA Saronjit chongno nainen thangke 5 bosor sikangbo bo illegal immigrant no tuye kok sawi tongo illegal immigrant je Bangladeshi rong no tuye bo kok sawi tongo hage amo simia je bono Delhi follow khai tong na rong ge jotono saimano je bo assembly o bo Tripura ni je assembly o bo Bangladeshi illegal immigrant rong no tuye bo Tripura ni CM no kok sangka je o illegal immigrant no tuye tamo samung khlai ke norok omono je illegal immigrant rong no naragna ni bagi raja se teke family omorong no tui tamo samung khlai tong ni bo kok sungu tobo sung social media Facebook ta YouTube ni kabangma video
video ni tolaro comment rok nungmani ekdom hamya khlai tongo khorsa khorongni Tiprasa rok angamo joto Tiprasa no saya amo 90% ni bising 10% haga 5% hairok Tiprasa rok ekdom comment hamya ekdom kok hamya khlai sawi tongo saronjit chongrong no haike amrong ni tui politics da bokhor ko habjal na tomo kunu phano chabui meya hachi je Tiprasa rong ni samung kaham khlainani bagi chesta nainai je kok sanai bongni bagi ni hamya sasinai omo amtuisi omo rangni lupsi haisi iraisi bor Tiprasa ni bagi samung khlaya ama hanyo natok se khlai tongo hai irai nei nor nugna hagi thing no borok illegal immigrant Bangladeshi rong no honani bagi samung khlai tongo hagi je a samung khlai je angi tongmani amorok to borni kun dus krible hagi je a samung khlaya angi tongnai borok no sanan nang kok hagi tamani bagi je o andlon khlai tongnai je o lama guru ge je Bangladeshi illegal immigrant no hornan nangu hni je Tiprasa rok baksa je movement khlai tongnai borok no ba hamya sanaba je o khlainani bagi power tongo je o Bangladeshi illegal immigrant no rutugui borok no kari honani bagi power tongo borok samung khlaiyangi tongo je Tiprasa rok kok khnayang tongo leader rok kok nayang tong borok no sanan nango tamani bagi o je movement khanyan ba hamya sa kobi kok sanan thangke omo belai khe wansuk thai omo angsimi saya kabangma Tiprasa je o kaham lama haike Tiprasa rok ni bagi kaham nainai je illegal immigrant no hornani bagi samung khlainai saronji chongno support khlainai je Tiprasa ni kokti sanai rong support khainai borok bo okong sawi tong norok social media o nugna hagi je Bangladeshi illegal immigrant no honani a jagao to kun phano mention khaja kre bo wanji bosong hagi thuruk bosong rong simi honani nei bo ST panangi tongdi bo thuruk panangi tongdi bo wanji panang tongdi je illegal babe Bangladeshi phainai Tripura o hagi Bangladeshi no simi sajak yao Bharat haktor gnangi sanai ninga ke to Myanmar ni bo sajak tongo hagi tamani bagi 100% ni bising 60% hairo wanji bosong ro je hamya sanan nang Tiprasa rong ni bagi Bangladeshi illegal immigrant ni bagi kok sanai ninga ke borok sak Bangladeshi da amani bagi da amdike joli jak o jaga kabangma kok sungthai hage joto to chaya khorose khorongni wanji bosong ro sawo je Bangladeshi illegal immigrant no honani hinai haipana bisirbag amdike joli jak borok je Tiprasa rona amdike saga kai chajak yang mani mamang chung bisirbag nukjago amano sawa 100% ni bising 60% amte hai nukjago je borok chajak yang thangu amte haikene chini Tiprasa ro bo khorose khorone chini Tiprasa leader no je Bangladeshi illegal immigrant ni kok saga kai amdike hamya sasina social media ro nor kabangma check khlai nyai mano je Bangladeshi illegal immigrant ni bagai kabangma je chini Tiprasa leader ro kok sawi tongmani jagao bor comment hamya khlai tongo haike Tiprasa rok sa amte haike hamya sawi tongo ka kubuni bosongba sasina ni bele haike amani bagai no ja kabangma wansuk tai tongo je Tiprasa rok hamkrai ingyangi tongmani amte haike thancha kri ni bagai no ingyangi tongo je Tiprasa kising Tiprasa no amte haike kullai tonglayo hake amte hake na Tripura mothani khoroksa zonal chairman Tiprasa leader borom ganan Devid Murasing norok miyaw no khona kabangma news bo kabangma mutai ama Tiprasori ama chakrangma dongoipa baba goria kabangma Tripura ni je mutai tongmani Tiprasa rongni laibuma tongmani amorongni yakungni hana harei mutani hana harei golawa dawoi bo omono tlange Agartala ni simi New Delhi jora 24,000 kilometer bo humui thangnai a jagao bo kabangma Bangladeshi illegal immigrant no hojagyang tongmani te Greater Tripura Land Separate State saninai te Tiprasa Accord khlaijagyang tongmani amorongno tei bo tinta dabi tlange thangnai hini bo sawo haika haipano bono phanase je social media o chungnungmani ekdom kok hamya ka sawi tongo khoroksa khoroni wanje bo songrok to hamyana sawi tongo te Tiprasa rok bo khoroksa khorongni sawi tongo bono hamya haike je o je Tiprasa rokni dabi haike je Tiprasa rokni mante soktai manyangi tongmani amo sobo bada khlai tong amo sobo riyangi tong amo rok khanyani thangya Tiprasa rok baksa buksuli daro thancha kre amo joto kosu haifano je mante soktai rok riyangi tongmani amo sobo khlai tong amo no chung harna nango haike amoni bagini chung joto thancha khlai se a kokno tisana nango haike chung chini chung no chung Tiprasa kising Tiprasa no criticize khalai tong social media ni tei phanong thung tei ground level phanong thung amte haike chung thancha tongmanglak chini dabi chung manglak chini Tiprasa rok ni je hamkrai sani tongmani amo jes ke pano ulo phano manyangi thangne amte haike mung tong kai haike norok bahima tong comment bising tiki sahodi haike video na jaja like ready share khlai ji joto Tiprasa ni thani no o kok sognya ning thung haike ante haike no tebo informative video nanya ni ko channel subscribe khlai ready joto kaham tong mai di hambai khulumka।